Sibambe ngazibini pha kulisa nami mandibhodise ngamakhaya ngokuhlwa nje. Kaloku zikhona ezantshizana ezithe qa apha kwindawo ezisembindini usuka pha kwi-Northwest kuhla njalo ko-Welcome ko-Bloemfontein kanti zikade sifikele napha kwelala Avano. Kanti ngokuhla njena kukhona umoya sokuqalela ubhudla ngamandla apha kwindawo ezisemzantsi ntshona ubandakanya pha ko-Laingsburg ugugutha njalo no-Bobofro nako-Willamore. Kanti ke lo moya phaya ko-Albertina busobangela ingxaki kuba bukhona imililo ekhona phaya. Kanti imoya enjena ayiqhelekanga apha kwindawo ezisembindini idla ngokubhudla kakhulu kwindawo eziselwandle ezawufikelela pha ku-70 ukuya ku-80 kilometers ngeyure. Kanti xa sijonga phaya ngomso ngamathuba amahle kakhulu apha kwindawo ezisembindini entshizane usuka khona pha ko-Bloemfontein ukuhla njalo uya pha ko-Kokstad omthatha kanti nakolanxema usuka pha ePort St Johns uya kwelala Semonti. Kanti zintshizane nje ezithe qa apha kwindawo zase-Northwest ukuhla njalo uya pha kwelahlini kanti napha kulambindi yaKwaZulu-Natal uyotsho phaya koSikhukhuza. Kanti ukhona la msinga womoya ubandayo uzobe ubangela imvula ezingamandlana apha kwindawo eKapa lodumo kusuka pha kwindawo ekolangabani ukuhla njalo yapha koKhepagalase. Kanti kube zintshizane nje ezithe qa apha kwindawo esembindini apha kwindawo esemzantsi ntshona. Kanti ke xa sihlabela mgama futhi sijonga phaya kwangomso zikhona ezameko zemililo yamadlelo apha kwelala Northern Cape o-Uppington o-Vryburg elala seBloemfontein o-DR kanti kade fikelele pha koKaladokwe naphaya kwaseGraafrenet. Kalapha kwindawo ezisentshona kaloku amanzi ngabe fikelela phaya ku-7 meters ulwandle luzabe lulwatyuza ngamandla kwezaa ndawo eza baqaphele abantu abasondele elwandle. Ngokuhla njena kububanda njena sisibhozo phaya ko-Sutherland bufudumala obukhulu becala amaqondo bushushu apha phakathi ko-15 no-18 degrees apha kwinto esembindini ndiyafikelele pha ko-20 no-21 phaya kwinkwela lase-Richards Bay kanti ko-19 pha kwela laseMosina. Ndisathetha ngeMosina njalo phaya ngomso lizabe ligqatsa ubhobho yamaqondo bushushu afikelela pha ko-36 ibe ngu-33 pha kwelaseliphalale ngu-27 phaya eRhawutini ngexesha ba ngu-29 kwelasePitoli kanti kuphola phaya ko-Sutherland kanti napha kwindawo elisenxwemeni. Mandiqukumbele kuloo ndawo yangokuhla nje nilale kamnandi.